اهلا بيك في فلوج جديد. انا سيف امبابي والنهارده هاخدك معايا لمهرجان المراكب في هولندا. هو من اكبر مهرجانات المراكب في العالم كلها، فخليك معايا النهارده. اليوم هيكون حلو قوي، وما تنساش تعمل لايك سبسكرايب وشير. انا مش عارف اذا كنتوا شايفين ولا لا، بس الكوبري هنا بيتفتح عشان المراكب تعرف تعدي. الكوبري هنا بيتفتح في زي حديده كده بتقفل الطريق، يعني العجل والعربيات وكل الناس بتقف لغايه لما المراكب تعدي. ايه رايكم في النظام؟ اهي بحيره صغيره مش كبيره، بس الفكره بيحترموا النظام هنا جدا. حتى وهم بيبنوا الكوبري فكروا ازاي يعدوا المراكب، وبعد ما يقفل بتوع الحديد دول بيترفعوا وبعدين الاشاره تمشي. انت بقى مشيت قبل ما الاشاره تقفل، يعني قبل ما النور بتاع الاشاره يقفل بتاخد غرامه. شفت اول ما النور قفل كل العربيات اتحركت. حاجه بسيطه زي دي حاجه حلوه جدا بصراحه، عشان المرور ما يوقفش. يعني بيفتحوا الكوبري وما فيش حاجه اسمها المرور هنا يوقف حرفيا. وانت خارج الصبح بتبقى عارف الزحمه الساعه كام وبتفضل لحد الساعه كام، اللي هو بتظبط مواعيدك على مواعيد الزحمه، لان مواعيد الزحمه هنا بتكون مثلا من 7:30 لغايه الساعه 10 كده، هم ساعتين ونص، وما بين الساعه 4 و5 ونص 6. يعني الناس اللي بتروح شغلها والناس اللي بتخرج من شغلها في الاوقات دي الطريق بيكون زحمه جدا. بس ده الطبيعي، يعني حرفيا هولندا كلها بتبقى في الشارع، انما في العموم ما تلاقيش اصلا حد في الشارع. يعني شوف، يعني هم عربيه ولا اتنين بس اللي تلاقيهم، غير كده ما تلاقيش صريخ ابن يومين زي ما بيقولوا. طيب انا جاهز ودلوقتي مستني عمو يونس وعمر يجوا لي ياخدوني. انا ركنت العربيه في مكان كده اهوت، وكنت فاكر ان انا هركب القطر واروح، بس يونس قال لي لا انا هاجي اخدك بالعربيه. قلت حلو زي الفل، مش هدفع الباركينج، لان هنا في هولندا الباركينج اكتر حاجه بتخزوقك بعد الضرايب. همنشن برضو للفيديو فوق لفيديو قبل كده ساعه لما رحت احلق دفعت 50 يورو بس عشان اركن العربيه. صبرنا يا رب على الدوله دي، حرفيا كل حاجه فيها بفلوس. خليك معايا واوريك اكبر مهرجان للمراكب في العالم كله، اسمه السيل 2025 في هولندا. خليك معايا. طيب هم وصلوا راكبين عربيه بيجو سودا. ايوه اهم حبيب قلبي. الحمد لله. ايه الاخبار؟ زي الفل. شوفوا يا جدعان، في هنا موتوسيكل زي ده، وديت بقى الحاجه اللي انا بحبها. احنا اهوت وصلنا، قربنا هنا شويه، حاطين لي الريد كاربت هنا لايق مع الريد شوز بتاعتي، والدنيا لذيذه. الله بجد ما شاء الله، الله اكبر. ايه ده؟ المركب ديت للبيع، حد معاه 2 3 4 مليون كده نشتري المركب دي. وشوفوا هنا الناس اللي بتشوي هنا، جامايكا. يا سلام. هنا في زي سوق كده، شوف المركب دي. وهنا هيكون برضو في حفلة بالليل. وشوفوا يا جدعان هنا ينفع تخش جوه وتعرف تتفرج على الدنيا كلها بكل هدوء. هنا ممنوع الدخول، بس مش عارف الناس دول بيعملوا ايه، بيعملوا تايتانيك هنا ولا ايه معرفش. وهنا قاعد القبطان فوق، وهنا برضو في كراسي ينفع تقعدوا عليها. وهنا المكان دوت للعجل. وهنا مراكب كتير واليختات بقى وفلوس يابا. ما شاء الله يعني. بس برضو ما فيش احلى من بحر مصر. فيكتوريا هي بتسابقنا بس احنا بنكسب السباق. هيدات المركب الحربية بتاعت هولندا. ايوه اهو قربنا نوصل خلاص. Sjaki, achterland! خناقة مراكب، خناقة مراكب. Moet hier even bij zijn, sorry. يس خين بروبليم من. هو جاي ياخد الحبل دلوقتي عشان يربط المركبة. شوف الدقة، شوف الدقة في الركنة. هيربطها هناك او هناك تقريبا، او في الاثنين عادي ممكن. ايوه اهو فصل الموتور وهو ربط. حلو العلم اللي معلقينه ده. ايه الزحمة دي؟ احنا في وسط البلد ولا ايه؟ هو في حد هنا بيتجوز ولا ايه معرفش، مش عارف. عاملين تحت ايفنت تقريبا. ديت المركب بقى بس من جوه يعني. لك ايه؟ دول اخترعوا المركب الشرعيه. بص مركب بتمشي بالهواء. ايوه ويندز فور تشينج، يعني كانوا هم اخترعوا هارنس ذا ويند.
وهنا طبعا في برضه سباق مراكب لو حابب تلعب بمركب بالريموت بتاعها دوت، يعني كأنك بتسوق المركب دي. Dit is een soort van een simulator. Ja, zeker. Oké. Zeker. Het is een bakkensimulator. Ja? Ontwikkeld voor trainingdoeleinden. Ja. Eigenlijk, Kan ik het proberen? Ja, zeker. zeker. Oké. Kort even een beetje uitleggen. Ja. Wat er eigenlijk gebeurt is, er zit een grote ladder voorop. Dit is het schip, zeg Ja, maar. dit is het schip. Ja. Dus eigenlijk zit je nu daarboven in die sturen. Ja, hut. oké. Er zitten twee palen achterop. Ja? Het schip is niet zelf voor stuwen, dus er zit Ja. geen schroeven in. of zo. Ja, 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 ja. En eigenlijk met die palen kan je naar voren bewegen. Ja, niet hiermee Oh. hoor, maar die Ja. bewegen naar voren om het schip steeds een stapje verder te krijgen. Dan onder water gaan. Ja, Dus hier doen we de cutterladder. ja. En die onderste buis, daar zuig je uiteindelijk alles mee op. Oké. Die cutter die draait rond. Aha. Er zit heel veel schroef op om die aarde los te maken. Ja, ja. In combinatie met het water pomp je dat. Oké. Twee ankers uitliggen. Dus plat gezegd is het soort van een graafmachine eigenlijk. Eigenlijk wel, maar Ja. wel versneld. Ja. Wel versneld. Het gaat een stuk harder dan dat je het zelf zou moeten graven. Oké. Er liggen dan twee ankers Ja. met lijnen verbonden. Die komen hier naar boven. Ja. Het zijn twee deze lijnen. Ja. En wat je eigenlijk nu kan gaan doen is twee lijnen, die lieren, die kan je opwinden of, Ja. of afspoelen. Ja. En zo kan je eigenlijk aan die ankers trekken, waardoor je dus Ja. heen en weer gaat. Dit beweegt, zeg. Ja, dat Oké. beweegt. Dus, wat je nu kan doen, we kunnen deze iets verder de grond insteken. Dan Dat doe je is- iets naar voren, joystick. Oh, ja. Ja, kijk, zoiets. Ja. Weer terug met zijn nulstand. Ja. En dan gaan we, kijk, we zijn nu in het midden. Ja, kunnen we wel naar rechts rijden. Wat we dan doen is die trigger achter 1 keer aanklikken. Hier. Ja, aan de achterkant. Eén keer. Even indrukken. Ja. Ja, dan activeer je hem en dan kan je hem naar binnen draaien. Wat je Zo. dan gaat doen is die lier opspoelen. Ja. Dan gaat hij hier aan dit aantrekken. Waardoor je hele schip heen en weer gaat. Zie je? Ja, grappig man. Oké. Dan kan ik dieper de Ja, je grond. zou wel iets dieper. Ja, Dan zo. weer iets naar voren. Ja, zoiets. Ja. En dan weer naar binnen zo. Ook weer even triggeren. En hier kan je uiteindelijk je productie zien. Dus Ah. hij ziet nu dus de dichtheid, Ja. 1,14 ton per kuub. Nou, water is 1 ton Ja. per kuub. Maar nu zit hij iets te diep, denk ik. Nee, dat gaat wel goed. Ja? Ik kan hier nog een beetje inzoomen, dan kan je een beetje zien wat er gebeurt. Aha. En wat doet deze? Die doet niks. Die doet eigenlijk als je weer terug gaat de andere kant. Ah, oké. Deze joystick is eigenlijk om die lier te bedienen Ja. en die voor die andere. Dus, Toeter? dat is om de alarm uit te drukken als je een alarm krijgt. Ah, oké. Kijk, we hebben hier bijvoorbeeld, dit zijn alle systemen die Ja. we hebben. Kijk, dit is dan alle hydraulische schema. Ja. Daar kan je bijvoorbeeld ook alarm op krijgen, temperatuuralarm en dat soort dingen. Het hele elektrische schema. Leuk man. Kijk, Navigatielichten. drijfstring. Dus Ja. dit is die hoofdmotor die erin Ja, zit. ja. Turbotemperaturen, uitlaatgastemperaturen. Oké. Ja, van allerlei waarden. Ja. Hier zie je, dit is eigenlijk, zo wordt die aangedreven. Dus hier zit een grote baggerpomp voor. En dit Ja. is een tandwielkast. Die zet het om in een ander toerental. Ja. En hier zit dan een lagerhuis aan. Oké. Dus Zit hij vast of niet? zo een beetje. Staan we de hele dag Even kijken. bij te demonstreren. Ja, dat zit niet vast. Moet je eigenlijk even iets Zo. omhoog. Omhoog, of zo? Ja, ja zoiets. Nee, die weer opnieuw. dit is een instellen. trainingstool. Dit gebruiken we om operators op te leiden. Maar wij organiseren dan de training. Ik geef hem wel eens een presentatie, maar Kijk, echt dan gaat hij alweer. trainen op de simulator. Kan je iets verder doen doen? Ja, Ja, hoor. En nu voor het evenement hadden ze vrijwilligers gevraagd. dan zit je al iets te ver, hè? Iedereen heeft een stukje Ja. wachten. Gaat snel, hè? Wachten tot een vette race op Squid Game. En dan zitten ze hier, er staat weer wat weer staag. Jammer dat je geen geluid bij hebt of zo. Ja, precies. Dat legt weer. Ik vind Ja. het 1 of 2 keer heen. En wat is dit? Ja, dit is eigenlijk, we kunnen wel even in het midden zetten. Ja, dit is je cutter, zeg maar, Ja. de controle. Ja. Dus dat is die Hoe vaak dit die kop draait? die ronddraait. Nou, hij Rounds staat hier per gewoon minute. op volle toeren. Ja. Dit is je baggerpomp. Ja. Ja, die draait ook 1400 toeren. Ja. En dit is je stapgroot eigenlijk. Ja. Kijk, hier achterop zit die. Moet je gaan? Ja, jammer, maar het is wel erg leuk en interessant. Dankjewel. Ja, leuk om te proberen toch? يا عارفين الالعاب اللي هي السيموليشن دي ايوه اسماعيل ياسين في البحر تمام يا فندم قبطان سيف
انفع قبطان صح ولا ايه؟ عتبة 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 رمسيس. لا دي كورنيش كورنيش كورنيش. الراجل اللي كان بيرمي معاك ده في السيميليشن كان ايه بقى؟ مركبة للحفر، في زي ماسورتين كده اهوت وزي حفارة صغيرة، واحد الماسورتين دول بيشفطوا الرملة. اللي هي بتاعت البنى دي. بالظبط ديت بتاعت البنى تحت المية. في حفارة كده بتقعد تلف وانت اللي بتتحكم فيها، بتحفر ومش عارف ايه وبتخلي بالك عشان ما توقفش. وشوف المركب دي اهي، المركب دي. والمراكب دلوقتي ابتدت تمشي اهيت. حلوة المركب دي. المركب اللي طايرة ديت مركب بوليس، يعني شايفين كل المراكب ماشية بالراحة، انما ديت طيران خلاص اختفي. بس احنا ما شفناش مراكب كتير النهارده، اول يوم بس. اول يوم بس هو بيبقى فيه زحمه دايما. امال ايه موضوع سيل دوت بيفضل 4 ايام و5 ايام؟ زي اول يوم. ايه رايك في اليوم؟ جامده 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 والله عظيمه. ايه كانت احلى حاجه النهارده؟ والله كان نفسي اقول لك يعني المراكب بس هي على قدها كان 15 واحده يعني. والله يعني كان نفسي اقول لك ان هو في اسطول بس الموضوع مش كده. الجو كان مغيم. لا بس والله هو كان اللي هو التريب اللي هو بتاع ديميان ده اللي هو مصنع مراكب ده اللي كان جامد. الاكسبوجر برضه بتاعته في السيميليشن اللي هو يقول لك ازاي تتحرك المراكب وكده. لا دي كانت لطيفه. اطباق فخار دي ولا ايه؟ ما عندهمش قله. وهنا عرايس، مركب حربيه دي ولا ايه؟ هنا المراكب اهيت وهي مروحه. نسيب لنا مركبايه من دول. سوق يا قبطان. طب انا دلوقتي كنت مروح وقابلت الناس الحلوه دي. حبيبي يا جو. الاخبار انت ايه الدنيا؟ متسوحين يا باشا. ينفع كده؟ 3 dangerous subjects, and ladies and gentlemen, I try not to waste any more time in my show. I present to you now the dangerous juggling. I know it's not much, but you can't do it, so clap or something. Wow, what a great crowd! How spontaneous! But don't clap for this trick. I will earn your applause. First trick of the show. I am going to try to throw this fire under my leg. I learnt this trick from my brother, who is now my sister. No, topical. Ready? Under the leg. Hup. Under the other leg. Hup. Under the first leg, I will try double spins. Double spins, twice as difficult, twice as fun to look at. This time, over the top juggling. Over the top like this. Double spins. Over the top, like this. Everyone should be clapping, by the way. 1, 2, 3, give me a ah. Ready? 1, 2, 3. You sound like cows on drugs. More difficult, more dangerous. I'll try one with the torch, 2 with the torches, 1 with the torch. This time. Shut up, the sun's in my eyes. Try again. Wait. 1 with the torch, 2 with the torches, 1 with the torch. This time, 2 in 1 hand. 2 in 1 hand. This means I have to turn around. If I turn around and everyone isn't clapping by now, I'm going to start to get pissed off. You make me happy. Now, before the finale of my shot, the sword swallowing, I want to try only one more trick with the fire. It's not going to be a long show today. This trick, it is a little bit hard, so I will quickly explain. For this, I am going to throw the fire high up in the air. I will then spin around and try to catch it behind my back. 2 people good? Look, I'm going to make sure the fire is nice and big for the juggling trick. But so we can go straight to the finale without wasting any time. Again, I don't have a lot of time, I apologize. I am going to introduce the last part of my show. It's in my box. I present the ancient art called sword swallowing. Can we try again a little bit louder, a little bit less sarcastic? Come on, Amsterdam, it's sword swallowing!
Amazing! Wow! Okay, calm down. Now, whenever I take the sword from out of my box, often it occurs to me people in my audience do not think this sword is real. When they see it, they think it's maybe a magic trick. Very quickly, it's important for me to prove the sword is real. Excuse me, miss, make sure the sword is real. Ah! 1, 2, 3. Wait, everybody, look, a distraction. Wait, 1, 2, this is embarrassing. And 3. Hey, guys with the cameras, can you edit this later? Let's finish the show. Ladies and gentlemen, okay. Folks, before I finish my show, I am going to quickly introduce myself. My name is Tommy. It's nice to meet you all. Hello. I come all the way from Melbourne, Australia. I hope that I did enough to entertain you a little bit on this evening. Clapping, maybe clapping. Okay. Folks, to finish the show, I would like to ask for your help. We are going to build up this trick together by doing a slow clap. So right now, everyone please take your hands out from your pockets, unfold your arms. We'll do this all together. Can you guys do me a favor? Everyone put your hands up in the air like this. Like this. Like this. Woo! Like this. Yes. Everyone watch me. 1 clap at a time. Ready? And clap. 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 Very good. Clap. Keep it going like this. Louder. Stop. There's a hair on it. Anastasia, was that your hair? Would you like a souvenir? Can I keep? I can keep? No, it's very kind. I'll add it to my collection. Nastasia, that was a good gag. One more time! Everybody! Last time! Together! Oh my god! Are you okay? Are you sure? Am I okay? Thank you for asking. Everyone clap for Nastasia! She's alive! Wow! I'm alive too, yay! Nastasia, thank you for helping me in my show. You were great. I'm glad I'm alive too. Get off my stage. انا دلوقتي هروح ادور على العربيه عشان بصراحه نسيت مكانها، بس الحمد لله فاتح اللوكيشن. هاخدك معايا دلوقتي اوريك المترو هنا في هولندا، عشان انا مكتوب لي ان انا لازم اركب المترو. هي العربيه بعيده شويه بس اليوم كان حلو.
شفنا شويه مراكب حلوه، وشفنا شو كده هوت واحد بيحط سيخ في بقه سيف، حد بيحط سيف في بقه، مع اني انا سيف اهو، بس مش مهم. يلا وادي المترو اهوت، المفروض اركب مترو 54 اللي رايح خاين، اللي هو دوت جاي كمان 6 دقايق. هنا كل حاجه ماشيه بالتليفون، يعني مش محتاج اقطع تيكت اهوت. تصدق ان ديت اول مره ليا اركب المترو هنا في هولندا، يعني هيكون اكسبيرينس جديد. يعني انا هنا في هولندا من 2008، يعني اهو 17 سنه ولا اكتر، واول مره اركب المترو على ما اتذكر. يعني اهو هنا مكتوب فاضل 3 دقايق على المترو، خط اول خط تاني خط المرج الجديد الله اعلم، بس هو دوت اللي المفروض اركبه، دوت المترو بتاع هولندا. وطبعا البتاع الحلوه ديت احنا المفروض ننزل هنا اهوت، يعني بتاع 10 محطات مثلا. اديني قعدت اهوت، وبعد ما اوصل المحطه المفروض ان انا انزل وامشي بتاع 13 دقيقه وكده اكون وصلت للعربيه المفروض. يعني الله اعلم بقى هوصل ولا ايه. برضو التليفون فاضي شحن، خليك معايا يعني عشان لو حصل حاجه او كده. وبعد الفيديو دوت لو ما نزلتش فيديوهات تاني اعرف ان انا تهت او اتخطفت او وفاء عامر اخدتني ورا مصنع الكراسي مثلا او حاجه. ايوه انا اهو وصلت خلاص المحطه اللي انا هنزل فيها. وعلى فكره انا دلوقتي في اخطر منطقه في هولندا، فالمر ارينا ديت اللي فيها برضو الاستاد بتاع اياكس اللي هو الفرقه بتاعت الكوره يعني. بس المنطقه ديت معروفه في هولندا كلها انها اخطر منطقه يعني كاجرام، فربنا يسترها بقى. وده اللي انا كنت بحكيه لكم، اخطر منطقه خارج من الستيشن. هنا البوليس موجود وموقع واحد، فهتلاقوا من الحاجات ديت كتير هنا، يعني حرفيا البوليس هنا في كل حته. ويعني الدنيا هنا يعني بيقولوا لك اوروبا امان ومش عارف ايه، منطقه الاشباح هنا اهوت زي ما بيقولوا. حرفيا 3/4 الاجرام الهولندي بيحصل في المنطقه دي، ربنا يسترها على الكاميرا. المنطقة ديت أنا كنت بدرس فيها على فكرة، فأنا لحد ما أعرفها وملم بيها وأعرف ناس هنا برضه. بس امشي جنب الحيط يحتار عدوك فيك. شوف الرعب بقى، عشان الساعة دلوقتي 10:15 بالليل والمنطقة ديت خطر، الشوارع فاضية خالص، ولسه المفروض أمشي شوية حلوين على ما أوصل للعربية، والدنيا فاضية خالص مفيش فيها أي حد، أنا لوحدي، الشارع كله ليا. نيمت هولندا من المغرب. طيب انا وصلت بالسلامه اهوت، فهطير على البيت دلوقتي واقفل الباركينج وهشوف دفعت كام في الباركينج. لغايه دلوقتي 6 ساعات و17 دقيقه. ايوه الدقيقه هنا بتدفع عليها فلوس. دفعت 9 يورو 54 سنت. عايز اوريك المكنه اللي هناك ديت. شوف المكنه ديت لو معكش الابليكيشن هنا الساعه بيورو 66 سنت، والوقت اللي انت مسموح لك تركن فيه، او معكش تليفون تقدر تدفع بيه الابل باي بالساعة او بكده، تعرف تدفع بالفيزا عادي، حط الباسورد بتاعك هنا وبتدفع. هي ديت مكنة الباركينج. يعني من الاخر كده المكنة ديت هي السايس بتاع هولندا. وبكده احب اقفل الفلوج دوت. يا رب يكون الفلوج دوت عجبك. ما تنساش تعمل لايك سبسكرايب وشير، واقول لك هنا معك سيف امبابي من قلب هولندا. سلام.